Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve nauzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdillahu felâ mudille leh ve men yudlil felâ hâdiye leh. Neşhedü en lâ ilâhe illallahu vahdehu lâ şerîke leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resûluh. Allahümme salli ve sellim alâ seyyidina Muhammedi ve alâ âlihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd, fe ya ibadallah, ittaqullaha ve ati'u, innallaha ma'allezîne ittaqav vellezîne hum muhsinûn. Qâle Allahu tebâreke ve teâlâ fî muhkemil kitâbihil kerîm, Euzu billâhi mineşşeytanirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm. Ve lâ tekfu mâ leyse leke bihi ilm. İnne sem'a vel basara vel fuade kullu ulâike kâne anhu mes'ûlâ. Sadakallâhul azîm. Muhterem müslümanlar! Bugünki hutbemizin mevzusu tehnika bağımlılığı ve içtimaiy ağlar ahlâqı olacaqtır. Oğanım İsra suresiniñ 36-ncı ayetinde Yüce Rabbimiz, Aqqında bilgin olmağan bir şeyniñ peşine tüşme, çünki qulaq, köz ve göñül, bularnıñ episi ondan mesüldir, dep buyurğan. Bugüne-bugün baqqanız vaqıt, muhterem cemaat, kerçekten tehnika degen şey pek yahşı bir şekilde kelişti ve kerçekten balaban bir nimettir er kes içün, insanlıq içün balaban bir nimettir. Onı biz epimiz bilemiz ve onıñ içün de şükür etemiz. Çünki baqqanız vaqıt bugüne-bugün bir şeyni tölemek içün sırada turmaq kerekmey, bir şeyni sipariş etmek içün sırada turmaq kerekmey, evine qadar er şeyni ketireler. Mına cumağa kelgeniz vaqıt, bazı yerlerni bilmezsiñiz, amma eñ tez nasıl camige barırım dep anda telefonunızğa bassañız, eñ qısqa yolnu, eñ qısqa ve yaqın olğan camige yolnu köstere. Balaban bir nimet. Amma bütün nimetlerge baqqanımız vaqıt eki tarafı ola. Yani onı nasıl qullansañız, öyle bir ya fayda ketirir, ya da zarar ketirir. Pıçaqtayım. Eger pıçaqnı ötmek kesmek içün qullansañız, faydalıdır. Eger pıçaqnı adam öldürmek içün qullansañız, tabiy ki, pek zararlıdır. Bu tehnika degen şey, internet degen şey, içtimaiy ağlar degen şey, mına insan Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ögretkenine köre, eñ balaban cengini nefsinen berir, özüne qarşı berir. Ve bu nefisnen mucadelede şeytannıñ qolunda eñ balaban silâh bugüne-bugün mına şu internettir, içtimaiy ağlardır. Çünki, tabiy, anda her türlü faydalı ilimni ve bilgini tapmaq mümkün olğanı kibi, aynı şekilde de içinde her türlü ahlâqsızlıqnı, her türlü yamanlıqnı, Ğıybetni, öşekni, her türlü günahnı içinde tapmağa mümkün. Ve eger insan öz qıymetlerini bilmese, o vaqıt böyle yat qıymetler anda insanlarğa ögretile. Başta yahşı kösterile, ondan soñra neticesi pek yaman ola. Ve bunlar sadece Yani, bizler içün degil, eñ başta balalarımız içün pek tehlükelidir. Çünki bilemiz ki, bu içtimaiy ağlarda balalar oynap, ondan soñra özüne intihar etken, öz-özüni öldürgen soyları bile çıqa, Allah muafaza. Çünki bu kerçekten de şeytanıñ bir hilesi, şeytanıñ bir oyunı ola. Amma musulmanlar er vaqıt közü açıq olmaları kerek ve er şeyni güzel bir şekilde qullanmaq ögrenmeleri kerek. Ve çoq vaqıtlarda eñ balaban zararlı bizler içün bu vaqıt israfıdır. Çünki insanlar soñ zamanlarda telefonnen keçirdegi vaqıtnı, bilgisayarnen, kompyuternen keçirgeni vaqıtnı, televizor qarşısında keçirgeni vaqıtnı öz qorantasınen, öz balasınen keçirmey. Ve ondan soñra o, öz bilgeni qıymetleri de olarğa añlatıp olamay. Bir hikâyedir, amma pek müim. Bir keresinde bir baba işten soñ evine qayta. Evine qaytqanı vaqıt, endi kiçkene balası bar, yanına kele, Babam, oynayıq, dey. O da boldurğan, kerekmi oğa, dey, şimdi bir telefonımı alayım, bir baqayım, içtimaiy ağlarda ne yaza. Allahu Teala Quran-ı Kerimde ne ayta? Va'tasimu bihablillahi cemi'a. Yani er kes Quranğa sarılsın dep ayta. Amma biz kerçekten bugünki vaqitte telefonğa sarılğanımız kibi Quranğa sarılsaq edik, olmay. Ve o baba da telefonğa sarılğan. Endi balası da qıynay onı, dey, oynayıq baba. Ne yapsın, dört yaşında, beş yaşında bir bala, dey ki, men şimdi dünya haritasını bir yırtayım, o onı toplasın, ondan soñra oynarıq, dey. Ala dünya haritasını yırta ve balasına dey, sen bunı cıy, ondan soñ oynarıq, dey. Beş vaqıt, beş daqqa keçmey, anav bala babasınıñ yanına kele. Dey, Babam, men bütün dünyanı cıydım. Şaşıra babası. Dey ki, Nasıl yaptıñ bunı? Dey, Arqasında bir insan çizimi bar edi, onı çizdim ve bütün dünya yerine keldi. Onıñ içün bugüne-bugün bir. Birileri bar ki, deyler ki, bütün dünyayı qorçalacaqmız. Dünyayı qorçalamaq içün eñ başta insannı qorçalamaq kerek. İslâm bunı ögrete. Amma bunı yapmaq içün kerçekten de biz öz vazifemizni, em babalıqnı, em analıqnı yahşı bir şekilde bilecekmiz. Quran-ı Kerimde Allahu Teala buyura, dey ki, Ya eyyühellezine amenu, la tulhikum emvalukum ve la evladukum an zikrillah. Allahı zikir etmekten sizni ne bala-çağañız, Ne de malıñız alsın, dey. Amma bugüne bugün biz keldik ki, kerçekten balağa bile vaqıt qalmay. İşke vaqıt qalmay. Telefonnı qolğa keçirsek, epimiz oğa baylanıp qalamız, ağalarım. Bu da din boyunca israftır, vaqıt israfıdır. Em de aytqanım kibi, er türlü yamanlıqlar onıñ içinde ola bile. Oğa da qarşı biz özümizni güzel bir şekilde qorçalamaq kerekmiz. Ve anda olğan şeylerden laf etkenimiz vaqıt, kerçekten baqamız ki, Yahşı taraftan aytayım, bazıları alalar, işte, anda bardım, mında bardım, fotografiyalarını qoyalar, bala-çağa fotografiyalarını qoyalar. E, güzeldir. Amma biliñiz ki, yaman köz bar, nazar bar, nazar tiye bile. Bunıñ yanında Allahu Teala Quran-ı Kerimde buyura ki, Velel-ahiretu hayrun leke minel-ulâ. Yani ahiret bizim içün daa hayırlıdır, biz bunı unutmamaq kerekmiz. Onda fotografiyanıñ astına yazalar, Cennet kibi yer. Ağalarım, mına şu asıl olğan cennetni qazanmaq bizim vazifemizdir. Ve biz anda internete kirip, saatlerce anda otursaq, bala-çağımız da ders yapmasa, Quran-ı Kerimde iqra dep, oqu dep ayta, amma balamız, çağımız eger bütün kün anda otursa, o olmaycaq. Eski vaqıtlerde biz balalarnı, işte ana-babalar bizlerni evge kirsetip olamay ediler, tapıp olamay ediler, aqşamları qıdırıp-qırıp, sögünip yüre ediler. Bugünki vaqıtte balanı evden çıqarmanıñ bir çaresi yoq. Anası, babası, er kes anav bilgisayarnıñ qarşısında otura. E, faydalı iş yapsa, başımıznıñ üstünde. Amma çoq vaqıtlerde bu faydasız işler ola. Bunıñ yanında din boyunca bir şey bergeniñ vaqıt sağ sağ qolunıñ bergenini sol qol bilmemesi kerek, er kes bunı bile. Yapalar böyle hayırlı işler yapalar, ondan soñra anda qoyalar. E, balaban sevaplı işler yapıla, amma anda qoydıñızmı, insanlarğa kösterdiñizmi, savapları qaça. Sapları qaçqanı kibi yahşı, onı da bir tarafa. Bazıları başlaylar, anda birisi yazğan, birisi ne etken ya da özü başlay bir şeyler yazmağa. Ağalarım, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ buyurğanına köre, er eşitkini aytmaq yalan içün yeterlidir, yalan da balaban bir günahtır. Aynı şekilde, ğıybet degen şeyni epimiz bilemiz, yani öz qardaşınıñ, ölü qardaşınıñ etini aşamaq kibi ola. O da, ğıybet degen şey, onda olğan şeyni aytsañız. Amma iftira etseñiz, yani olmağan şey aytsañız, o daa da balaban ve pek yaman bir günahtır. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizge ne ögretti? Dey ki, bir musulman başqa bir musulmannıñ ayıbını, hatasını örtse, qapatsa, Allahu Teala da onıñ günahını qapatır. Eger bir musulman alıp da onı açıqqa çıqarsa, o zaman Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem dey, qayda olursa olsun, evinde qapansın, kene de Allahu Teala o adamnı rezil eter, dep buyura. Ve birisi birisiniñ ayıbını öyle saqlağanı vaqıt, sanki ölgen kişini diriltkeni kibi ola, dep buyura Hazreti Peyğamberimiz. Başqa bir hadis-i şerifinde dey ki, Kim dey başqasınıñ ayıbını örtse, o vaqıt tiri-tiri kömülgen balanı, qıznı qurtarğan kibi ola. Çünki musulman qurtara. E, hatanı er kes işleye bilir, er kes, insan degen şey öyledir. Amma birisiniñ ayağı qaydımı, musulman ketip de onı tekmelemege degil, qol tutıp, sıratül-mustaqimge qoymağa tırışması kerek. Amma bugüne-bugün baqamız ki, bizim internet ahlâqımız, sanki er kes böyle köpek tayın bekley, birisi tekrar bir yıqılsa da, bir şey olsa da, biz onı talayıq degen şey. Bu musulmanlıqqa hiç bir şekilde, ağalarım, sığmaz, bu musulmanlıqqa yaqışmaz ve biliñiz ki, ondan soñra, eger böyle merhametsiz hareket yapsañız, Allahu Teala da bizlerge merhamet etmez. Bunıñ yanında baqamız vaqıtta asıl olmağan şeylerni insanğa yazmaq pek balaban bir günahtır. Qayda saqlanırsıñız, saqlanıñız. Anda internetke şimdi qolay, ana imanğa da pek balaban zarar bere. Ne içün? Adam otura öz odasında, kimse yoq. Bilgisayar qarşısında başlay anda bir şey yazmağa. Öz adı degil, başqasınıñ fotografiyasını qoya, belli ki, kimse körmey, kimse bilmey. Yoq, ağalarım, biz iman etken adamlarmız. Melekler bar yanlarımızda, melekler köre. Allah köre. Eger kimse körmey dep, qorqmayıp öyle işler yapsaq, demek ki, bizim imanımızda sıqıntılar bar. Demek ki, bizim dinen alâqamızda balaban sıqıntılar bar. Allahu Teala öyle hallerden muafaza eylesin. Musulmanğa yaraşqan şekilde, yani husni zannen, sui zannen degil, husni zannen yaqlaşmağa nasip eylesin ve insanları qorçalamağa nasip eylesin. Bununla alâqalı sizlerge qısqa bir hikâye añlatmaq isteyim. Bir keresinde bir adam oca olğan, öz ocasını körgen, qart ocasını. Körgeni vaqıt kelgen yanına aytqan ki, Ya ocam, çoq sağ ol. Sen meni, mına bugün men ocayım, sen meni oca yaptıñ. O dey ki, Nasıl men yaptım, men saña bir şey yapqanım yoq ki. Ya, dey, aqlıñızda olmaz, dey, amma biz kiçkene olğanımız vaqıt sizge derske kele edik, dey. Bir keresinde bir dostumıñ güzel bir saatı bar edi, dey. Pek begendim, hırsladım, dey, anav saatnı. O da sizge şikâyet etti, siz epimizni topladıñız, qoydıñız duvarnıñ yanına, dediñiz ki, er kesin şimdi ceplerine, kesesine baqacam, dep, dey. O vaqıt, dey ki, er keske aytıñız ki, közlerini qapatıñız. Er kes közlerini qapattı ve siz başladıñız qıdırmağa. Men utançtan, dey, yerniñ tibine kirecek edim, dey, menim cebimden onı çıqardıñız, dey, amma kimsege bir şey aytmadıñız, maña bir şey aytmadıñız, ana o balağa qaytardıñız, o mesele anda qapandı, dey. Ve men şu anda endi dedim ki, o vaqıt dedim ki, mına, oca o qadar yahşı bir adam, men de ocalıq yapacam dep niyetlendim, şimdi hocayım, dey. O da dey, ayta ki, onı oca, dey, men bir şey yapmadım, dey. Seniñ ediñ o adam, dey. Ya siz bilmeysizmi, dey. Yoq, dey, men sizge ayttım, közlerini qapatıñız dep, qıdırğanıñ vaqıt men de öz közümi qapattım, onıñ kim olğanını bilmedim, dey. Onıñ içün bu bizlerge, ağalarım, bir misaldir, bizim insanlıqqa qarşı nasıl davranmaq kerek olğanımıznı. Alıp da musulman adam yahşılıq dağıtması kerek, yamanlıq degil. Ve endi, ağalarım, hutbemi Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ bir hadisinen bitirmek isteyim. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurğan ki, degen ki, insannıñ, bütün insanlarnıñ çoğusınıñ bilemegeni eki tane qıymet bar, qıymetini bilmegeni eki tane şey bar. Epimiz bilemiz, nedir o? Sağlıq ve boş vaqıttır. Mına nasıl ki bu internet, içtimaiy ağlar çoğu vaqıtlarda alıp bizim vaqtımızı ala. E, aytalar, e, Raim oca, men anda kirgenim vaqıt rahatlayım. Yoq, ağalarım, rahatlamaq içün Allahu Teala ne ayta? Elâ bi zikrilâhi tetmainul kulûb dey. Bir tek Allahı zikretmekten yüreklerimiz mutmain olur. Namazğa turğanımız vaqıt Allahu ekber degenimiz vaqıt qullarımız arqasında dünya qalır. Bunı unutmañız. Namazdan alıp qoymasın bizni, qorantamızdan alıp qoymasın bu içtimaiy ağlar. Ekincisi de sağlıqtır, ağalarım. Sağlıq da pek müim. Mına er vaqıt hatırlatam, kene hatırlatacam. Nasıl ki biz özümizi, vaqtımızı tüşünmek kerek olğanımız eken, sağlığımızı da eñ birinci şekilde qullanmaq ve tüşünmek kerekmiz. Mında kelgen vaqıt, onıñ içün er kes maskasınen kelsin, namazlığınen kelsin, namaz vaqtında de Bu aralarımızı tutayıq, Allahu Teala cümlemizden razı olsun inşallah. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğel nizam kelâmullâhil melikil azizil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ quri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Euzubillâhi mineşşeytanirracîm. Bismillâhirrahmanirrahîm. İnne dîne indellâhil islâm. Barakallahu lekum ve lisâiril mu'minat vel muslimîne vel muslimât el ahyâi minhum vel emvât. İnneke semi'un qarîbun mucîbud da'avât bi rahmetike ya erhamer râhimîn. Vesselâmu alel murselîn velhamdülillâhi rabbil âlemîn. Elhamdülillâh, elhamdülillâh, elhamdülillâhil hamdil kâmilîn vessalâtu vesselâmu alâ resûlinâ Muhammedin el emîn ve alâ âlihi ve ashabihi ecmaîn. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li safiyih, feqale azze ve celle min qailin muhbira ve amira, İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen-nebi, ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Lebbeyk. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammed ve alâ seyyidinâ Muhammed kemâ salleyte alâ İbrahim ve alâ İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik alâ Muhammed ve alâ Muhammed kemâ barekte alâ İbrahim ve alâ İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme vardı anil erbaatil hulefâi seyyidinâ Ebi Bekr ve Ömer ve Osman ve alâ Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil qurba ve yenha ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ye'izukum leallekum tezekkerun. Oqanım ayet-i kerimede Allahu Teala bizlerge yahşılıqnı, iyilikni, soy-soplarğa yardım etmekni, adaletni emir ete. Her türlü yamanlıqlardan, çirkinlikten, fuhşiyattan bizlerni alıp qoya, uzaqlaştıra, tüşünip taşınayıq dep bizlerge ögüt, ders, nasihat bere.